nasib supir masuk kini ko lah bakaja ilya muda ya kosong juo nantalah dia kalau oto lah jadi barang antik setoran ka induk sama iyalah pasti sayut kok manambang dari pagilah sampai malam lapeh makan bali bensin ka dipangakan jankan pitinan ka dape yo ka dibawa pulang gajilah si tokar pun kini ajo bangunan. Cari titik sadang resesi kayu bulat nan dipaci pagi jopatan nan bakure untuk anak pala pegantang kalau malam nan katibo kini di badan diri atau jatuh nan balago kini malang gak urang bisa-bisa badan diri kini mau nitansi mangkonyo hati-hati kawan bila buah gadang patwa hilah rambu-rambu yonan di jalan yo diutamokan bana keselamatan yo Allah bana kini ko nan bakaja kajaran nan karasa kikito Allah ditentukan Tuhan. Kini sungguh susah cari titik sadang resesi kayu bulat nan dipaci pagi jopatan nan bakure untuk anak pala pegantang kalau malang nan katibo kini di badan diri oto jatuh nan balago kini malang gak urang bisa-bisa badan diri